ahohu ami badai so ayah ya ahohu kita sama tisa tabu wangun rasi so ayah banomoni ya ahohu falu khaju ita ba channel eloni Andre bagineta Andre ufa ema erenusigu ba fombaso lo minggu sito ole si fele ufa fombaso si fefena lo walani ikauni Yezekieli sama saere baba ma ema fehedenia bambanua Gizraeli sinoso badana ni tibo lo walangi ifatenge niha baba ma ema ohitedenia basoinia niha ni fatenge nia Andre la fotoi sama eleo nabi tenge lo walangi elohania sama eleo no sama sa zama ema fehede lo walangi basoiniha fehede Andre tola tobali famasuhi badudu mafehia dudu mazui nigama tudu sogoi si tobali famakau ba faoriri fehede lo walangi sile tola leo ifa ema sama eleo basoiniha ena feifu niha mamalalini era bamanetuna ira ha bah lo walangi fehede lo walangi Andre sinangia goi ifa ema zama eleo hena latimau bahena latimbao dozi niha samonondomo ya iya lahemi zama eleo oroma baba malua somasi lo walangi ya ita niha samati bahakiriso no ikauni ita lo walangi Andre ber barani ita tibayoni baka bagi rejania menola bayoni ita no labe ekhuda halu baba eleo fa omasinama baba aurida he baba hede hegui bagamatada badozi fefu sifau fa abarani wanuria igoda ya sifau fa omasi lo walangi tenga sifau fa omasi da samusa fombaso si dua Faulo tefehia dede berwa ambu wa abulenia Faulo no samusa rasul tenge lo walangi ya iya Andre ifa ema duria somuso dede sanandresa fa auri Yesu Kiriso bagofu hejang hewa ai oya de ala niterenia mo fekhe ia la fakau bala tengago ia niha baba motonia samusa so dede gafekha sangalania ia bahalewunia Andre bahi jasa Faulo Andre leyo si tengago fa omasinia walangi fa omasi Faulo ya ia da'e fama ema taromalinama babehede bagui bagamatania tede Faulo hewa aile fa abele bahijasa faduhu dedenia wasolo walangi zamalagu fa abele khenia fa omasi walangi no tobali dela fangabele beremi lo walangi samosa le irei niha solo khenia bahijasa ya malagu fa omasinia si fa abele Faulo Andre yung baka kheda fa arodudu bangawala ni tereda baba aurida dozi ita soba ambu abuda ita riaguna ita wehe lau aya ita ni habu bermile siga botoda ambu ba onehe ita la tengago ita niha maju la trete ita niha la garogoini baka bada efefu ya bete bule dededa baba nuriai geziduhu bafa omasi lo walangi baniha bafombaso Injil mareko yung baka kheda wa Yesu la tengago ia iraniha bambanuania samusa samuja maekhe meme Yesu bambanuania tanu fa atubunia fauguin dani fahaonia milo sabato Yesu Andre ifajaibe taromalinia banomolo walangi badoji samonondongo ya ia ahuli-huli dudu lamanesa monondongo ya ia he moro isenda da ufifu hadia ba atua Andre ni beikhenia bahemisa watola ilautan rasa huli-huli dudu tenga tukageu ia ono Maria tenga talifusenia Andre Yakobo Yoses ba Simeoni batalifusenia ira alawe so badai efadau la tengago Yesu ifa ema kera Yesu imane oi la fosumangi zama ele ugofu hejang
Bairu mambanuania bago talua dalifusenia baban momonia. Alasan walau faduhu dedera kenia yaya dao ber mehalu Yesu ni ilah rura babanua hatu kageu. Sindruhunia tengah hada ni falwa Yesu. Wehede bani falwa Yesu no fangorifira. Ifahao ira sisehi irigitola ifalua tan rasa huli-huli dede. Bahija salu faduhu dedera kenia. Salu andre ke Yesu asese alua ge baba orida. Fatiu tede itabaniha sama dua sisehi. Ma berfakan niha be alawa. Mazui ta tengago niha sisehi dede bambanua. Bagi reja, bagu fulua, haber mesoo hite dede samuisa. Fefu tede si manedao noto bali tede sangalani sisehi. Tede sisehi bafa omasi lo balangi. Te oroma tenga berhalu bafaka. Tenga gei wa asiga bafa ibang botoniha. Bahija badede sisehi ni faele babehede babaga muatada. Lo walangi samesa no ia malaga tede sisehi badoziniha. Berda ugui doziniha te kauni baba malua fa omasi lo walangi banabonianiha. Yami ira talifus ni omasi. Si telu fombaso balumigu andre ifasuhi heda halu wa maele sinutatema bagi nete labayuni ita bagi rejania. Hebisa ita wa maele fa omasi lo walangi baba orida heba behede hegi bani falwada. Hadi asesi alio atage ita tafaema batafalua sisehi haber lejulu berba omboda irigi fatahitahi ita. Hadi atau ita wanuriaigu beresofa ngera-ngera wani habe i aro ia khuda. Hadi atau ita wangoroma fa omasi lo walangi berlau aya ita ni habe. Faduhu dededa walau walangi samesa le ifatenge niha jama bukaisi usi gerejania. Berdau ya itania samati bakiriso ya doji ita le adagi-dagi wa maema tede fangera-ngera sisehi bafa omasi lo walangi si fau fangabele kiriso sanaga wa makau bere wa omasi nia bapa ngorifi soinia. Haber tede wa ngorifi kiriso tola tataga bata hadapi ngawale jile sehi jile atule bapa orida. Ya mana tena ita kero walangi bata falua wa omasi nia babehede ba bagamotada. Amin.